Thov txim na puas tau, kuv nrog nej sib tham ces lawv rov qab los tshuam lawm es kuv mam li rov qab los piav rau nej na. Thoj, kuv hais rau koj na, yog koj tsis tseg es koj muab nim no khu nej ob niag ntsej muag maum dev ntawm nej na, nej muab nej ob lub niag pim thiab ob rab niag qau na coj mus dag noj dag haus es nej tseem hais rau neeg ntiaj teb hais tias nej yog neeg tsim txiaj, nej yog neeg zoo. Yog hais tias koj tsum ces koj tsum na, koj tsis tsum ces kuv hais rau koj hais tias koj lub niag ntsej muag Thoj thiab khu nej ob lub niag ntsej muag ntawm nej na, nej yuav raug kuv muab nej nim no tso tawm rau neeg ntiaj teb saib na. Nej xav hais tias nim no kuv yog ib tug niag neeg phem, koj xav tias ntshe kuv ntshaw koj es koj niam xav hais tias ntshe koj yog tus tso kuv es khib khib kuv es kuv thiaj li muab koj coj los mus rhuav rau neeg ntiaj teb saib hais tias kuv yog ib niag poj dab khaus pim es kuv yog tus niag pog phem tshaj plaws no puas yog? Kuv hais rau koj hais tias niag ntsej muag dev ntawm koj na, niag ntsej muag pluag ntawm koj na, tib tug niag pluag tag npaum li koj es koj yog tus niag ntsej muag uas nim no tuaj nrhiav peb cov Hmoob Mes Kas es koj yog tus tuaj nim no muab koj rab niag qau ntawm koj tuaj mus dag noj dag haus na, niag ntsej muag ntawm koj na, niag ntsej muag xyob txhiaj, niag ntsej muag tuag. Kuv hais rau koj tias tam sim no kuv kub heev lawm na, kuv tsis txaus siab rau koj li na, niag ntsej muag dev ntawm koj na. Koj puas xav pom kom kuv muab koj lub niag qe ntawm koj rhuav kiag rau neeg ntiaj teb saib? Kuv tseem hlub koj lub niag taub hau dev ntawm koj, kuv twb tsis tau muab koj ua tus nees, kuv twb tsis tau muab koj ntawg rau hauv YouTube rau neeg ntiaj teb saib os, niag ntsej muag dev ntawm koj na. Yog tias koj tsum ces koj tsis tsum, koj tsis tsum ces kuv hais rau koj hais tias khu nej ob lub ntsej muag ntawm nej, nej cov duab liab qab uas nej muab nej niag pim thiab niag qau coj los ntxias Hmoob Mes Kas nyiaj noj na, kuv yuav muab rhuav rau neeg ntiaj teb kom Hmoob Nplog Hmoob Mes Kas paub hais tias koj yog ib tug niag txiv dev, koj liam npaum li cas na, niag ntsej muag dev ntawm koj na. Koj yog tus es dag kuv tej nyiaj, muab kuv tej nyiaj coj mus sib tsoob sib txiag, coj mus ntxias lawv cov ntxhais Hmoob Nplog txiag, es kuv yog tus ntes tau koj na, niag ntsej muag tuag ntawm koj na. Koj txhob xav tias ntshe kuv yuav txaus siab rau koj na. Koj niaj hnub muab kuv cov Facebook, kuv tsis tau ua Facebook lwm tus los mus cem koj tus ntsej muag dev ntawm koj li na, niag ntsej muag tuag ntawm koj na. Koj yog tus li neeg laig kuv tej laig kuv tug nkaus, koj thiaj rog li no. Niaj hnub nim no koj tseem hais tias kuv yog tus es ntshaw koj es kuv yog tus muab koj tso rau neeg ntiaj teb hais tias kuv nim yog tus es nim no koj tso es kuv nim yog tus es nim no khib khib koj es nim no kuv yog ib tug poj niam khaus pim tshaj plaws es los thawj koj los yuav koj no, niag ntsej muag tuag. Kuv hais rau koj hais tias koj niag ntsej muag qias neeg ntawm koj na, kuv twb tsis xum cai koj, kuv twb tsis khes koj, kuv twb muab koj tso tawm rau ntiaj teb na, niag ntsej muag dev ntawm koj na. Koj tau nyob koj nyob twj ywm na, ib tsam ces koj tsev neeg kuv muab rhuav tag nrho rau neeg ntiaj teb. Ob tug niag ntsej muag ntawm nej na, niag ntsej muag dev, niag ntsej muag xyob txhiaj, niag ntsej muag qias neeg. Nej xav xav hais tias kuv yog ib tug niag poj niam phem tshaj plaws na. Thoj yog ib tug niag ntsej muag dev uas phem tshaj plaws, niag ntsej muag es nim no dag luag tej nyiaj noj es nim no muab luag tej nyiaj coj mus sib tsoob sib txiag es mus ntxias luag tej ntxhais txiag rau qhov txhia qhov chaw na. Tus ntsej muag no nws muab cov duab ntawd lwv tag nrho na. Tiam sis koj txhob zoo siab, koj txhob maj zoo siab na, niag ntsej muag dev. Nej txhob xav tias nej tsev neeg yog tsev neeg zoo no na. Kuv qhia rau nej hais tias kuv tsis toob kas koj, kuv tsis toob kas khes khes txog koj tus niag ntsej muag dev ntawm koj na. Koj xav tias ntshe kuv tseem nyiam nyiam koj, kuv tseem hlub hlub koj no. Koj yog ib tug niag ntsej muag liam tshaj plaws, txoj cai no kuv tsis nyiam kuv thiaj muab koj rhuav tawm rau neeg ntiaj teb kom paub txog koj lub qe hais tias koj yog ib tug niag neeg xuab npaum cas liam npaum li cas. Ib tug niag neeg zoo li koj na hauj lwm tsis mus ua es tsuas muab koj niag qau coj los mus dag noj dag haus xwb na. Koj niam xav tias koj yog ib tug niag neeg zoo no los niag ntsej muag dev. Ib tug niag neeg zoo li koj es cas hauj lwm tsis mus ua, cas hauj lwm muaj ntau ces koj tsis mus ua, ces koj niaj hnub mus dag Hmoob Mes Kas nyiaj noj li dag Hmoob Mes Kas nyiaj noj xwb, niag ntsej muag tuag, niag ntsej muag xyob txhiaj. Tsev niag neeg liam, tsev niag neeg xuab, niam txiv yug tau tsis qhuab qhia tej me nyuam li na. Ntsej muag dev, kuv tsis tau nim no muab kuv tus kheej coj mus thov noj thov haus li koj niag ntsej muag dev ntawm koj na. Koj niag ntsej muag dev ntawm koj es tsuas yog muab koj niag qau nqa mus yob rau ub rau no coj mus thov noj thov haus, hauj lwm tsis ua li na, niag ntsej muag dev ntawm koj na. Kuv hais no rau koj, koj tsum ces tsum, koj tsis tsum ces koj tuag kiag no na. Tus no na yog niag ntsej muag npaum dev uas khu na. Tus no yog Thoj tus muam na, nej ntsia zoo na. Nej xav tias nws yog ib tug neeg tseem ceeb no los niag ntsej muag dev no na. Niag maum dev no niag miv cab loj tshaj plaws, nws muab nws lub niag pim coj los nim no ntxias noj ntxias haus na. Yog tias nkawd ob nus muag tsum ces tsum, tsis tsum ces kuv muab kiag nws lub pim tso tawm rau ntiaj teb saib kiag ntag na. Nej puas xav hais tias tus ntsej muag maum dev no es nws yog neeg tsim txiaj no? Niag maum dev no na, kuv qhia rau nej na, niag maum dev no yog kuv muab nws lub pim tso tawm plaws rau ntiaj teb ces nim no ob niag nus muag dev no ces txaj muag tshaj plaws nyob hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib yam dab tsi li na, niag ntsej muag khaus pim no na. Nws tseem cem kuv hais tias kuv yog ib tug maum dev khaus pim es los yuav nws tus nus. Nws tus nus twb yog tus es ntshaw kuv pob nyiaj, nws kwv nws niag qau tuaj thawj kuv es nws kwv nws niag qau, nim no kuv yeej muaj phim nyas tib si na, kuv muaj kuv tus niam hlob, kuv muaj kuv tus nyab, peb sawv daws ua phim nyas tau tib si tag nrho na. Kuv cov neej tsa lawv yeej yog cov nrog paub nrog pom tib si na, niag ntsej muag dev no na. Tam sim no kuv tsis txaus siab na, yuav ua cov teeb meem no loj npaum li cas kuv yeej yuav tsum ua kiag na, nws ntsej muag dev no na, kuv yeej tsis txuag nws lub ntsej muag kiag li na. Ob tug niag maum dev khaus pim no na, nkawd muab nkawd rab qau thiab nkawd muab nkawd lub pim mus ntxias Hmoob Mes Kas nyiaj noj, es cov Hmoob Mes Kas lawv tsis paub es lawv tseem xav tias kuv yog tus phem tshaj plaws, kuv yog tus poj dab tsis txais es kuv yog tus es nim no muab nkawd cov duab no coj los tso tawm. Tiam sis qhov tseeb tiag kuv tsis yog neeg phem na. Tus neeg phem ces tseem yog Khu thiab Thoj thiab lawv tsev neeg no na. Niam txiv yug tau niam txiv tsis qhuab tsis qhia, es tsis cia mus nrhiav hauj lwm ua, niaj hnub muab niag pim niag qau coj los dag peb cov Hmoob Mes Kas nyiaj noj. Nej cov Hmoob Nplog kuv tsis tau cem nej ib tug twg kiag na. Kuv cem los kuv tsuas cem ob tug ntsej muag no xwb. Nej tsis txhob xav hais tias nim no kuv cem Hmoob Nplog Hmoob Mes Kas na, kuv tsis tau ciaj caub nrog nej leej twg na, kuv tsuas hais nej yuav tsum nrog saib tus maum dev no na, nej mus saib rau Tuam Yaj tshooj YouTube na, tus khaus pim no na, nws nyob rau hauv na. Es nws hais tias nws yog ib tug ntxhais tsim txiaj, yog ib tug ntxhais, tus ntsej muag no nws yog ib tug niag neeg ntxias peb cov Hmoob Mes Kas nyiaj noj ntau tshaj plaws na, nws ntsej muag no na. Nws deev nim no Hmoob Nplog coob tshaj plaws, nws muab nws lub pim coj mus deev teb deev chaw xwb na, es nws yog ib tug neeg zoo los? Tus ntsej muag maum dev no na, ob niag nus muag dev no liam ib yam nkaus li na. Es nws tseem muaj lub peev xwm cem kuv tias kuv yog ib tug maum dev, kuv yog ib tug tib neeg ua lub neej, kuv khwv kuv noj kuv, kuv tsis tau mus nim no muab kuv lub cev coj mus rau luag teb luag chaw tias kuv coj mus ntxias luag tej nyiaj na. Kuv lub neej no kuv tsis tau ntxias leej twg noj leej twg haus na. Tsuas yog ob niag ntsej muag no thiaj li dag peb cov Hmoob Mes Kas, tus maum dev no mas dag nyiaj ntau tshaj plaws na. Yog leej twg tsis ntseeg kav tsij muab nej cov nyiaj coj mus pub rau noj. Tus maum dev no na, nws yog ib tug niam ntiav loj tshaj plaws na, nws khaus pim no na. Kuv tsis txuag nws li na. Ntsej muag dev no na, nws ntsej muag dev no, tib tug neeg zoo li no na, pluag li pluag na, khav theeb tshaj plaws li na. Tej ris tej tsho no yog kuv li kuv yuav rau xwb, mas nws khav theeb tshaj plaws mas nws nqa kuv tej nyiaj mus sib tsoob sib txiag qhov txhia qhov chaw na, nws ntsej muag liam no na, kuv twb yog tus ntes kiag tau nws na. Es niaj hnub nim no nws tseem hais tias kuv yog tus khaus pim tshaj plaws es los thawj nws no. Koj tsum ces koj tsum na, koj tsis tsum ces koj lub ntsej muag dev no koj tawm plaws kiag hauv YouTube kiag na, Khu nej ob niag ntsej muag dev nej na. Tam sim no kuv tsis txaus siab rau nej kiag li os. Nej txhob xav hais tias ntshe kuv yuav ntshai nej no. Kuv yuav muab Khu tso tawm rau ntiaj teb kom Khu thiaj paub hais tias Khu lub qhov pim no muab coj mus ntxias nyiaj noj ntau npaum li cas no. Nej lub, nim no nej tsev neeg Hmoob no na, tsam nej yuav mus phem tag npaum li nej no. Kuv yog ib tug ntxhais kuv zoo tshaj plaws, kuv tsis tau mus ntxias nej noj nej haus li na. Tam sim no kuv chim rau nej lawm na. Nws ntsej muag dev, nws ntsej muag tuag, nws ntsej muag koj huam. Khaus koj niag qhov qau es koj muab koj niag qhov qau coj los ntxias peb cov poj niam Hmoob Mes Kas nyiaj noj, koj xav tias ntshe kuv niam ntshai koj, kuv niam yuav koj no, nws ntsej muag dev. Tus tsis yuav koj twb yog kuv ntag, kuv thiaj muab koj tso tawm rau neeg ntiaj teb hais tias kom lawv ceev faj, nws ntsej muag xyob txhiaj nws koj dag noj dag haus ntag los, nws ntsej muag rhuav plhug. Tus maum dev no na, yog ib tug maum dev diam tshaj plaws na. Yog hais tias nej ntseeg kuv los saib nej ntseeg ob tug ntsej muag no xwb mas. Yog tias nej ntseeg ob tug ntsej muag no ces kuv yuav muab nkawd cov duab liab qab tso tawm kiag rau nej saib no na. Kuv tau nkawd cov duab liab qab tag nrho li os, tus maum dev no los kuv tau tib si na. Tiam sis Thoj cov Thoj muab lwv tas lawm na. Tiam sis tus khaus pim no na, kuv tau nws cov duab liab qab tib si na. Nej puas xav pom nws cov duab liab qab? Yog nej xav pom kuv muab tso tawm ntiaj teb los rau kom nej sawv daws pom tag nrho thiab. Kuv tsis khem li na. Tus maum dev no nws cem kuv sab dhau lawm na. Nkawd ob nus muag mas cem kuv li cem kuv, cem kuv li cem kuv nkaus xwb na. Nkawd laig kuv cov nyiaj es nkawd tseem hais rau luag tej hais tias kuv niam muab cov nyiaj coj mus ntiav rau tib neeg xwb. Nim no Thoj, nws ntsej muag Thoj no na, nws tsis nco qab nws cov lus uas nws cem kuv no nws tsis muaj ib qhaub nyob rau hauv na. Nws cov lus nws cem kuv no twb cov lus pob tib xaij tag nrho xwb na. Kuv cov lus kuv hais tawm rau ntiaj teb kuv yog hais qhov qhuas ncees thiab hais qhov yog tshaj plaws li na. Es nej tseem hais tias kuv yog ib tug maum dev laus es kuv niam ntshaw cov tub hluas no, kuv yeej tsis ntshaw tus ntsej muag dev ntawd. Hais kiag nrog rau nej na, kuv chim tuaj lawm los kuv tsis txaus siab los nws ntsej muag tuag na. Thoj na, koj ceev faj tsam koj tuag kiag na. Tus khaus pim no na, nws tseem hais tias nws mus ntiav lawv tso dab tom kuv tib si thiab na, nws khaus pim no na. Niaj hnub nim no lawv niaj hnub ntiav lawv tso dab rau kuv hos nws ntsej muag tuag no na. Cov lawv tsev Hmoob no na, niam txiv yog Soob Tuam na, lawv tsev Hmoob no yog tsev Hmoob dag noj dag haus, ntxias noj ntxias haus, cia tus tub tus ntxhais no los mus ua mes cab los ua niam ntiav nkaus xwb na. Ob tug ntsej muag no na, liam npaum li cas. Kuv tsis tau niaj hnub mus ua mes cab, kuv tsis tau mus thov luag teb luag chaw noj, kuv tsis tau mus ua mes cab, kuv tsis tau ua niam ntiav, kuv tsis tau kom leej twg muab ib pob nyiaj rau kuv lauj. Kuv nyob lub teb chaws Amelikas no kuv tsis tau ua niam ntiav, kuv los txog teb chaws Nplog kuv tsis tau ua niam ntiav, kuv tsis tau thov noj thov haus na. Kom nej nco ntsoov li no na, kuv tsis ntshaw leej twg na. Hais rau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau teb chaws Amelikas teb chaws Nplog tib si na, kuv yog tus neeg kuv tsis tau nim no mus dag teb dag chaw noj, kuv tsis tau hais tias kom muab nej tej nyiaj los rau kuv noj, kuv tsis tau mus ua niam ntiav Qhov txhia qhov chaw kuv tsis tau mus ua mib cab, kuv tsis tau mus thov noj thov haus, kuv khwv los ntawm kuv tus kheej xwb na. Tab sis ob tug ntsej muag no na, teb chaws yuav npam taus rau nkawd yuav hlua kub, tej hlua kub no yog leej twg yuav? Tej hlua kub no Hmoob Mes Kas yuav na. Nej xav tias kuv tsis paub no? Nej ntsej muag dev. Nej muab coj mus xav zoo saib ob tug ntsej muag no na, nkawd rog li no yog leej twg muab rau nkawd noj? Rog no yog kuv tag nrho xwb na. Nej puas xav pom nkawd? Tus niag ntsej muag no na, thaum nws tsis tau laig na nws zoo li no xwb na, nej ntsia saib. Tib tug li zoo li no xwb na, nej xav tias kuv nyiam nws no, es kuv pab nws na es nws mam zoo na. Nej sim ntsia saib. Es nej sawv daws pheej cem kuv tias kuv yog tus phem, nej sim ntsia nws ntsej muag tuag rau mas, nws ntsej muag qias neeg no na. Tib tug niag txom nyem ntsuav li no kuv mam li los pab lawv tsev neeg, lawv tsev neeg mam zoo xwb na. Niaj hnub nim no Hmoob Mes Kas tsis paub es lawv qhuas tias kuv yog tus phem, lawv tseem niaj hnub nqa nyiaj mus rau ob niag ntsej muag tuag no laig tag zog xwb na. Ob niag ntsej muag no, nej muab npaum li cas los yeej tsis txaus nkawd laig li na. Nkawd mas noj cuag haus dej na. Cov Hmoob Mes Kas muab nyiaj kiag rau nkawd ces nkawd muab coj los ntxias kiag cov ntxhais tim teb chaws Nplog deev xwb na. Khu li ces cov Hmoob Mes Kas muab nyiaj rau khu ces khu muab coj los rau khu cov hluas nraug noj xwb na. Es maum dev zoo li no nej hais tias tsim txiaj no los? Hauj lwm tsis mus ua na, ntsej muag dag noj dag haus. Kuv tsis txaus siab na, kuv yeej tsis zoo siab kiag li ntag hos. Tag nrho lawv cov nus muag no lawv cem kuv na, tus no yog tus niam laus na, lawv cem kuv tib si thiab na. Kuv tsis txaus siab na, kuv tib leeg yog tus hais lawv xwb na, kuv tsis tau cem leej twg kiag li na. Ntsej muag tuag. Koj tsum ces tsum na, koj tsis tsum ces koj tuag kiag na, ntsej muag thoj na, ntsej muag dev.